Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، وهدانا إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. وقال أيضا، لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين. صدق الله العظيم. Yang dimuliakan Bapak Pengurus dan jamaah Masjid Raya Kota Taluak Kuantan, yang dihormati bapak-bapak pemuka masyarakat, imam khatib, qadi, tuangku, nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Seterusnya, hormat kami kapado angku niniak mamak nan baurek bakatunggang, nan babatang badahan rampak, barantiang badaun rimbun, babungo babuah labek, makanan anak kamanakan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Seterusnya, hormat kami ka bundo kanduang, mandeh rubiah Minangkabau, tahu di paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, sumarak anjuang paranginan, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sataluak kuantannyo. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 tahun tainda lapa. Kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Juga yang kami cintai dan kami harapkan sebagai pengganti kami, anak kamanakan kami, parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Juga yang kami harapkan sebagai pengganti bundo kanduang, anak kami generasi putri, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, balahan nyawo badan diri. Kutiko kalian ka lahia nak, bundo mandoa kasadonyo, doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji. Anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado. Guno nak gadih digadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Mudah-mudahan ananda kami, generasi putra, generasi putri yang akan menggantikan kami yang tua-tua ini. Karena kami yang tua ini, itu tidak akan lama lagi hidup di dunia ini. Kami doakan kepada Allah agar ananda semua menjadi orang-orang yang bertakwa. Amin, ya Rabbal Alamin. Pada malam ini, sesudah salat Maghrib, saya berterima kasih kepada Pak Pengurus dan jamaah. Dalam usia yang telah tua, saya diundang ke Taluak Kuantan ini dan telah diselamatkan oleh Allah. Diundang ka manyampaian kaji. Nan namonyo kaji lah kito danga sajak kito diaja dek urang gaek. Ibarat urang manabang tabu, kaji tu lah dibaco, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Kalau buliah ambo batanyo ka jamaah, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Ah, manih di pangka. Kalau ambo ulang lo malam ko baliak, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Kemudian sagalo pangajian alah dirakam urang, kemudian lah masuak ka dalam YouTube. Sadonyo kito lah manonton. Nah, cuma sajo mungkin Nan biaso mancaliak urang ko dalam foto, kini hadir bananyo di muko apak-apak, ibu-ibu. Urangnyo namonyo Ristawardi, galanyo Sutan Marajo. Tapi dapek kehormatan di Padang, dituka urang jo Datuak. Sabananyo kalau di Minangkabau, kok ka bagala Datuak, badabiah kabau gadang tu sikua dulu. Banaiakan niniak mamak. Baimbau urang nan ka managakan gala tu jo siriah di carano. Siriahnyo ndak simbarang siriah. Siriah nan elok sirah gagang. Kuniangnyo bagai tampak ari, urek sarupo kuku balam, daun salaweh kipeh Cino, gagang ameh junjuang suaso. 1000 dayang manggatiah, tiok dijambo tinggi juo, jan ka ratak batambah mudonyo nan lai. Alah cukuik jo siriah sajo, alun, ditambah lo jo pinang. Pinangnyo ndak simbarang pinang. Pinang batuntak jo batuntun. Pinang badua di pangkalangan. Tumbuah di lauik Baharullah, ka jadi pasak bumi nangko. Tinggi nan indak tinggi bana, satahun tupai mamanjek, aram kok sampai ka buahnyo. Samusim salodang jatuah, tibo di tanah jadi ambun. Ha, itu tinggi pinangnyo. Ha, harus pakai itu dulu. Didabiah kabau, di karumahan niniak mamak. Tapi di Padang, urang bamurah hati se, magiah ambo gala Datuak. Ya kan? Ambo padia se lai, Pak. Ya kan? Suku ambo Simabua, kampuang ketek di Aia Tabik Baso, Agam Timur. Jadi kami badakek jo baliau, baliau di Sitapuang. Ya kan? Kecamatan Ampek Angkek. Jadi baliau mungkin cucu dek Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Tapi baliau lah gadang di Taluak Kuantan. Kaum muslimin, para jamaah yang terhormat, judul kajian kito sabagai tabu nan lah taujuang, ya. Ari Rayo Haji lah sudah, korban lah didabiah, dagiangnyo lah habih. Ah, disuruah ambo manyampaian kaji hikmah dari korban. Nah, ya kan? Kaum muslimin, jadi tabu, bapak-bapak, kalau ka dipakambang baliak, tu ndak pangkanyo nan ditanam, tapi ujuangnyo nan lah amba tadi. Jadi, ujuang tabu nan lah amba, amuah kito mananam di tanah hitam kapanehan, kok lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu janyo. Nah, ujuang tabu nan ka kito baco malam kini. Bapak-bapak yang terhormat, hikmah dari segala amal-amal ini tidak saja kurban, Bapak-bapak, itu kalau kita lakukan dengan ikhlas, banyak hikmahnya. Nah, urang ka lauik, Bapak-bapak, manangkok ikan. Ya kan? Itu kalau tibo ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, kilek turun ujan lah tibo, oleang lah biduak di lautan. Nah. Apa kata orang-orang yang melihat orang pergi ke laut sebagai nelayan ini? Kalau ndak diadokanlah dek Allah galombang ombak gadang ko baanyo, supayo aman urang manangkok ikan di lauik. Ndak ado kapanyo tabaliak, ndak ado nelayan tu nan karam. Pulangnyo baliak, batamu jo istri, famili, anak-anaknyo. Tapi baa mangko dibuek dek Allah lauik bagalombang, taniayo urang ka lauik. Itu kalau kita pandang dari satu sudut. Tapi kalau kita cari hikmah, kaum muslimin, besar sekali hikmahnyo lauik tu bagalombang. Salamo ko kito mandanga, Pak, sumber oksigen dari daun-daun kayu nan subur. Ternyata sumber oksigen yang paling besar itu tidak di daun kayu, tapi di ombak dan gelombang yang dihasilkan di laut. Bara banyaknyo ikan di lauik, bara banyaknyo manusia iduik di dunia, itu membutuhkan oksigen. Walaupun hidup tu kehendak Allah. Ya kan? Kini awak kan bisa mairuik oksigen ko. Tapi apak carilah plastik asoi nan itam, ciek agak tigo lampih, songkok kapalo tu, kabek arek-arek di bawah. Akan ndak masuak oksigen lai tu doh. Dijamin mati, Pak. Lah tu. Jadi lauik bagalombang tu Allah menciptakan oksigen. Ikan di lauik tu ado nan di tangah aia iduiknyo, ado nan di permukaan aia, ado nan di batu karang. Namonyo ikan karang. Kalau di-stop ombak di lauik, mangko matilah ikan tu kasadonyo. Bara banyaknyo ikan nan kalua tiok ari, Pak. Lai ado sorang jo manusia di tapi lauik tu malapehan bibit ikan tu? Ndak ado doh, Pak, maambiak sajo. Ah, itu hikmahnyo lauik bagalombang. Sudah tu, bapak-bapak, kemudian ada hikmah lagi di dalam ikan. Berapapun besar ikan itu, Pak, kemudian dia keluar dari air laut, langsung mati. Itu ikan laut. Tapi bangkainyo tu buliah dimakan tanpa didabiah. Kalau harus didabiah, Pak, sarupo awak mandabiah jawi kapatang, ya kan? Ikan tu harus didabiah dulu, para jamaah, ndak jadi awak makan ikan. Labiah-labiah ikan lauik tu, Pak. Kalua dari aia lauik, lansuang mati. Ah, tapi bangkai ikan boleh dimakan. Tapi ndak matah tu doh, masak dulu. Ya kan? Itu. Ah, kemudian di Danau Maninjau, kalau ado apak nan sadang ka musajik kini ko urang Maninjau. Ado ikan nan paliang aluih namonyo sinan rinuak. Itu ciek palai, Pak, sajuta ikannyo. Nah, aluih. Palai tu, tu babungkuih jo daun, bagi bumbu-bumbu tu babaka. Ndak bara gadangnyo, kayak sagadang ko nyo, tapi panjang dari ko. Pi sajuta mangko sagadang tu nyo. Sajuta ikan. Ah, kalau nyo suruah dek Allah mandabiah dulu ikan tu, aponyo nan ka didabiah? Ya kan? Jadi semuanya ada hikmah. Kemudian kito caliak, bapak-bapak, hikmahnyo iduang madok ka bawah. Iya kan? Kalau madok ka ateh, iduang tapaso mambuek kapnyo lo awak. Karano masuak aia ujan ka dalam. Ado urang mamanjangan jangguik jo mamanjangan sisunguik. Ado hikmahnyo? Ado. Elok pulo barumpuik panjang ka makan jawi balang tigo, elok pulo sisunguik panjang salemo jatuah di tampuangnyo. Ah, sabalun awak maambiak tisu, alanyo tampuang dia di sisunguik awak. Jadi, kalau kita mengkaji hikmah apa yang diciptakan Allah, ya kan, itu tidak ada yang percuma. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil li ulil albab. Alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Oh Tuhan kami, tidak percuma semua yang Engkau ciptakan. Banyak hikmah yang terkandung dalam ciptaan Engkau itu, ya Allah. Para jemaah, bapak-bapak dan ibu-ibu, hikmah korban ko. Kurban akar katanya qaraba, yaqrabu, karban. Pertama sekali, kalau bapak kemarin dan ibu menyaksikan orang menyembelih korban, di sana banyak terasa hikmah. Ado ndak bapak-bapak kutiko hadir ka mandabiah jawi tu, kan awak takbir basamo-samo. Beko nan ka tukang dabiah, bismillahi, Allahu Akbar. Itu nan nyo baco. Iya kan? Ah, sabalun itu, ado ndak apak babisiak ka jawi tu? Ado. Ah, korban nan ka tibo babisiak lai. Taun datang. Ah, nan ka kami bisiakan, Ustaz. Ngecek salunak-lunak jo jawi tu, alah babiniang. Kok sakironyo pandai jawi tu mangecek, Pak, alun cek. Bab itu, umuanyo 5 taun, 4 taun. Coba bayangkan itu, hikmahnya korban itu disembelih, kalau dibandingkan dengan kita, sudah 70 tahun masih bebas hidup ke sana ke sini, diberikan kesempatan oleh Allah. Tapi jawi, lah bangkak kuduaknyo maelo bajak, paniangnyo mamuta kilangan, tibo di kabau maelo padati, tukang padati ko batonggok sajo di lakangnyo. Inyo maelo padati. Iya kan? Urang mangilang tabu, mato jawi tu batutuik kiri kanan. Jawi tu baputa 8 jam tu. Kok awak sarupo itu, dapek panyakik vertigo mah. Iya kan? Ambo tanyoan ka urang punyo jawi tu, "Baa mangko batutuik nan mato jawi ko mamuta kilangan ko, Pak?" Kiro lucu lo urang punyo jawi. Supayo jan nampak di jawi ko urang punyo tabu magian pitih ka awak. Padahal kok nampak nah dinyo, nyo ndak ka mintak pitih tu, Pak. Karena Allah telah mengatur, semuanya ada hikmah. Sapi, engkau Saya ciptakan untuk ini. Kamu jan banyak kandak, jan banyak pintak. Alah ado rumpuik, lah ado aia matah duo embe, alah tu. Elo bajak tu leh. Iya kan? Jadi kalau kita mengkaji hikmah, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, kita tidak akan membantah aturan Allah. Begitu cintanya Allah itu, alam semesta ini dijinakkan untuk kita. Ya kan? Cubo caliak di HP, Pak. Bara banyaknyo urang mamaliaro harimau, mamaliaro singo. Tu binatang buas, Pak. Tapi ada suatu kepandaian yang diberikan oleh Allah kepada manusia, bisa dia menjinakkan binatang buas. Tapi kalau ndak pandai awak, Pak, jan menjinak binatang buas, menjinak bini se payah. Betul. Nah. Ya Allah, begitu leher sapi ini dipotong, ya Allah. Beruntunglah saya Engkau ciptakan sebagai manusia. Kalau banyak dosa saya, ampunkanlah, ya Allah. Dan habiskan dosa saya dari tubuh saya, seperti darah sapi yang mengalir ini. Kemudian 5 tahun dia disembelih, dan dagingnya Engkau halalkan untuk kami makan, ya Allah. Jadi, urang nan mangaji hikmah, Pak, secara mendalam, tulus dan ikhlas, dia tidak akan pernah durhaka kepada Allah. Kebesaran Allah tu dima-dima nampak. Kuku dari tulang, gigi dari tulang. Samo tulang nan, Bapak, tandonyo kareh. Tapi nan kuku amuah panjang, gigi indak. Kiro-kiro kalau amuah lo gigi awak panjang tiok ari, Pak, bantuak awak dinyo. Nan di ateh ko, ka bawah, nyo atua bibia nan di bawah ko. Nan di bawah, ka ateh. Kalau di kampuang ambo namonyo kandiak. Ah, kalau dilarian ka ilia saketek ka Payokumbuah, kondiak. Iya kan? Ah, kemudian bahaso Indonesianyo babi. Makonyo jan sakali-kali, kalau ado anak apak malahian, atur jo nyo mancari namo anak. Kan ado urang kini bagian namo anak Bobby. Iya kan? Kemudian bapak-bapaknyo pulang kampuang. Ah, kampuangnyo di Taeh Baruah, Payakumbuah. "Sia namo anak kau ko?" kecek amaknyo. "Si Bobby, Mak." "Baa ko sagagah ko anak kondiak diagiah namo," cek. Nah, ini bapak-bapak ini. Jadi, berilah nama yang baik, yang akan mendatangkan hikmah. Kok indak namo ambo, indak jo rancak doh, Pak. Iya kan? Ristawardi. Di PLN bamasalah mah, Pak. Kalau ambo lah mambayia rekening listrik, kan ado tando tarimonyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Lah sajaleh ko ambo jantan. Ah, nyonya aja. Ah, mungkin dek namo ambo tu Rista mungkin. Namun saya syukuri karena nama itu adalah pemberian orang tua. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat. Kemudian, kalaulah kita yang menjadi sapi, tentu ndak mungkin ada umur manusia ini sampai 50, 80, 70. Karena apa? Akan dikorbankan untuk dimakan dagingnya oleh manusia. Mungkin banyak kita, bapak-bapak, mengeluarkan harta ini, ada berbentuk infak, ada berbentuk sadakah, ada berbentuk wakaf. Tapi korban mempunyai hikmah tersendiri. Apa itu? Orang kaya juga berhak mendapatkan daging korban. Yang tinggal di sekitar itu, walaupun dia kaya raya, dia berhak mendapatkan itu. Ah, ini hikmah korban ini. Semua kita mendapatkan itu. Istimewanya lagi, karena orang banyak, kan diagiah kupon, Pak, untuk nyopuik dagiang. Tapi Allah juga mengingatkan kita, "Wa at'imul qani'a wal mu'tar." Nyo ndak urang siko doh, Pak, ndak dapek kupon. Ya kan? Inyo miskin, tapi malu nyo maminta. Ini sebenarnya orang miskin yang seperti ini, Pak, itu memelihara harga dirinya di sisi Allah. Dia miskin, dia butuh, tapi dia malu meminta. Itu harus jeli kita memperhatikan orang yang seperti itu. Ya kan? Tapi kini di dunia modern ko, Pak, urang kayo ado nan paminta. Minta a, Ustaz? Minta proyek. Macam-macam nyo minta, Pak. Kaum muslimin. Kemudian ada orang miskin yang mau meminta, ada yang tidak. Maka kita beri juga orang-orang yang seperti itu, walaupun di tangannya ndak ada kupon. Di kampuang ambo, bapak-bapak, penduduk saketek, tapi urang bakorban banyak, Pak. Kemudian jawi di Bukittinggi ko jawi gadang-gadang, Pak, 4 juta ciek korban. Ado bakalompok ciek tu nyo bali sapi simental tu, saton dagiangnyo. Peserta korban saja dapat daging itu 5 kilo, Pak. Jo urang-urang kampuang nan lain nan tak sato. Ah, maka diantarkan dagingnya kepada penduduk yang tidak ada menyembelih korban di sana. Apa hikmahnyo? Itu ati gajah samo dilapah, ati tungau samo dicacah, indak samo dicari, lai samo dimakan, tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minum ambun. Ah, kita antarkan ke sana daging korban itu. Apa hikmahnya, Bapak-bapak? Maka orang miskin yang tidak ada menyembelih korban di sana dapat merasakan bagaimana enaknya daging korban ini. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat. Kemudian yang kita lihat lagi dari segi korban itu, bapak-bapak, akar katanya karena qaraba tadi, orang yang berkorban itu hubungannya akan semakin dekat dengan Allah. Dengan Allah itu jangan kita jauhi, semakin kita dekati. Karena Beliau yang mengabulkan semua, ndak bisa yang lain. Berdoa kita, Allah yang akan mengabulkan. Minta sehat kita, Allah yang akan menyehatkan. Ya kan? Apa saja yang akan kita minta, itu Allah yang bisa memberi. Manusia ini tidak. Ya. Tu mangko di awak di Minang, sandakan ka nan gadang, gantuangan ka nan tinggi. Nan gadang tu sia? Allah. Bagaimana gadangnya? Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tidak ada yang sebesar Allah itu. Atu mangko urang badoso, bapak-bapak, ibu-ibu, barana ka gadang dosonyo, Allah akan bisa mengampunkan. Kenapa? Dia Maha Besar. Maha Besar. Tidak ada yang sebesar Allah itu. Semenjak kapan korban itu diperintahkan oleh Allah? Semenjak putra-putri Adam. Nabi Adam ko, Pak, babeda jo awak. Ah, beda. Partamo, nyo ndak babako. Nan kaduo, nyo ndak baanak pisang. Nan katigo, nyo ndak punyo sumando. Nan kaampek, nyo ndak punyo mamak rumah. Inyo jadi presiden, inyo perdana menteri, inyo gubernur, inyo wali kota, inyo bupati, inyo camek, inyo kepalo desa, inyo lurah, inyo wali nagari, inyo ketua Bamus, inyo ketua LPM. Ndak ada orang lain. Iya kan? Yang diaturnya istri dan anak-anaknya. Tapi yang namanya manusia ini, karena dilengkapi oleh Allah, yang diilhamkan ke dalam tubuhnya dua, yang pertama sifat fujur, yang kedua sifat takwa. Maka anak Nabi juga begitu. Anak beliau yang satu, sifat takwanya lebih mendominasi dari sifat fujurnya. Anak beliau yang satu lagi, sifat fujurnya lebih di atas dari sifat takwanya. Atau mangko korban anak Nabi Adam tu ndak kaduonyo diterimo dek Allah doh, Pak. "Fatuqubbila min ahadihima walam yutaqabbal minal akhar." Yang satu diterima, yang satu lagi ditolak. Kenapa? Yang satu yang ke depan itu sifat buruknyo. Nan ciek lai sifat takwanyo. Jadi, kalau manusia ndak dapat petunjuk dari Allah, dia ndak akan mengerti hikmah. Kalau dapat petunjuk, semuanya akan menjadi hikmah. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi kalau apak jo ibu mancaliak di zaman awak kini ko, kok ado anak ustad terlibat narkoba, jan apak salahan ustadnyo. Waang lai anak ustad pi parangai ang co iko, indak nyo aja ang di ayah ang nan ustad tu. Mangaji di surau se ayah ang tu nan pandainyo. Jangan. Kalau begitu, tu kita salahkan pula Nabi Adam. Karena anaknya yang satu yang bernama Kabil itu bukan saja tidak ikhlas beramal, bukan saja tidak tahu hikmah, tapi adiknya yang korbannya diterima oleh Allah itu dibunuhnya. Itu dia sampaikan dengan terang-terangan. "La aqtulannaka, engkau akan saya bunuh." Apa jawab adiknya? "Bang, innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya amal yang diterima Allah itu, orang yang beramal itu dasarnya takwa. Abang, apo niaik abang kapatang bakorban? Tanyo diri awak, Pak, awak kan lah bakorban, wah, kapatang lah didabiah jawinyo. Apa niat kita? Saya yakin sepanjang masa sampai hari kiamat, Bapak Ibu, ndak semua korban kaum muslimin ini akan diterima oleh Allah. Karena ada yang meniru Qabil, ada yang meniru Habil. Qabil tidak patuh kepada Allah, Habil patuh. Nah, ada pertanyaan orang, "Pak Ustaz, ma nan dahulu sifat fujur tu masuak ka diri manusia jo sifat takwa?" Kalau kito caliak surah Asy-Syamsi tu, Pak, dahulu sifat fujur. "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Sajak pabilo masuaknyo? Sajak dari bayi. Ambo anak nomor duo di urang gaek ambo, Pak. Kakak ambo maningga. Kemudian, adiak ambo nan bonsu, itu ambo manjapuik, dahulu kan ndak ado bidan. Manjapuik urang nan pandai manjawek anak ka lahia. Iyo kan? Ambo manjapuik. Urang gaek ambo sadang mambuek randang. Nyo basimpuah di dapua. Dulu kan ndak ado kompor gas. Di, iyo, rasonyo ka lahia adiak ang. Ang japuik inyiak tu pilah. Ado Nyiak Abik namonyo. Sabalun ambo pai manjapuik Nyiak Abik ko, nan biai ko kami babiai, Pak. Alah nyo buek kopi talua. Untuak a ko biai? Iko tangka panyakik maruyan. Urang sudah malahian biasonyo ado darah putiahnyo naiak ka kapalo, tu ndak tangguang sakiknyo. Kopi talua ko panangkis itu. Ingek sabalun kanai, bakulimek sabalun abih, maminteh sabalun anyuik. Tu lah nyo suruah ambo maambiak garito gadang. Untuak a ko biai? Baiko den ambuih boto. Baitu boto den ambuih, kakak anak ko kalua lo, cek. Kasu anak di dalam rahim, Pak. Tu kakak anak namonyo di Padang urang. Tapi namo aslinyo plasenta. Alah siap biai. Urang nan pandai manjawek urang baranak ko tibo, paruik liau lah bakabek, kakak anak lah kalua, kopi lah nyo minum. Tingga mamandian bayi tu se baliau tu lai. Jadi, kaum muslimin, para jamaah, bapasakitan urang baranak, tu lah tahu ambo. Sia? Biai. Sudah tu sia lai? Isteri. Urang lain ndak tahu ambo. Para jamaah yang terhormat, bapak-bapak, ibu-ibu, apa yang kita lihat hikmah dari sana? Orang yang bisa membaca hikmah ketika orang melahirkan itu, bapak-bapak, tidak akan ada orang menghardik orang tuanya. Tidak akan ada orang memukul orang tuanya. Dan tidak akan pernah ada orang mengantarkan ibunya ke panti jompo. Iya kan? Karena kasih sayang ibu, semenjak kita setetes mani sampai segumpal darah, berubah jadi daging, kemudian beliau itu hamil selama 9 bulan 10 hari, lah ampia awak lahia, nyo ndak pandai bajalan luruih lai. Malahian anak antaro iduik jo mati. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, melihat yang seperti itu, kita bisa memetik hikmah. Ada lagi istri Nabi yang tidak bisa melihat hikmah itu? Ada. Kalau anak Nabi Adam tadi Kabil. Beranikah kita menyalahkan Nabi Adam anaknya seperti itu? Tidak. Karena anak tu ndak dapat hidayah. Istri Nabi, ado yo nan durako ka Allah? Ado. Istri Nabi Nuh jo istri Nabi Lut. Istri Nabi Lut ini, Pak, kerjanya jadi agen LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau LGBT tu bahaso Minang tu, laki gapuak, bini tinggi, dah kan? Apa kata Nabi Lut kepada umatnya? "Hai umatku, sajak dunia dibuek Allah, tidak ada orang seperti kalian ini. Kenapa kalian ndak mau menikah dengan perempuan? Wahai kaumku yang perempuan, kenapa engkau ndak mau bersuami dengan laki-laki? Engkau lakukan dosa yang belum pernah dilakukan oleh orang sebelum engkau." Ndak bisa sadar-sadar urang tu, Pak. Ah, disuruah dek Allah malaikat lai maancuan urang. Tapi malaikat itu datang, wajahnya seperti laki-laki tampan. Hanyo mintaklah di urang-urang, kalau di kampuang, panak jawi namonyo, Pak. Ya kan? "Itu bujang-bujangmu yang ganteng itu berikan kepada kami. Kami lebih suka itu daripada anak gadismu yang cantik." Ya kan? Nabi Lut cameh, Pak. Karano inyo bisa marampok sajo, mancaliak anak bujang ganteng tu. Tapi anak bujang tu kironyo malaikat. "Lut, engkau jangan cemas. Karena dia sudah di puncak kedurhakaan, saya disuruh oleh Allah untuk menghukumnya. Maka semuanya akan hancur, termasuk istrimu." Jadi istri Nabi sajo, Pak, ndak bisa liau magiah patunjuak lai. Apo lai ustaz? Jadi kalau ado bini ustaz, Pak, bausaho di PT Bu Danir, tu jan ustaznyo, Pak, salahan. Bu Danir tu, Ustaz, Badan Usaha Dana Rentenir. Nyo suko manyalangan urang pitih, tapi pakai bungo. Ah, tu PT Bu Danir namonyo. PT Badan Usaha Dana Rentenir. Jadi, orang yang tidak dapat hidayah, ndak akan mungkin bisa membaca hikmah. Ndak mungkin. Nah, kini batanyo ambo ka apak-apak lah. Apo hikmahnyo karambia pakai sabuik dibuek Allah? Baa mangko ndak lansuang sajo tampuruang, mudah awak mambalah. Baa mangko pakai sabuik? Iya kan? Karano karambia ko, Pak, indak ado nan bataratik urang manjatuahan dari batangnyo tu doh. Kalau di Piaman rato-rato kan karambia tinggi. Baitu nyo panjek, batangnyo titih, palapahnyo kaduduaki, nyo piuah tampuak ka kida, nyo geliang badan ka suok, balambin tibo di bawah. Ndak ado nyo turunan jo tali doh, Pak. Iya kan? Karano karambia ko lai punyo sabuik, walaupun ka batu jatuahnyo, Pak, ndak pacahnyo doh. Atun ko karambia pakai sabuik. Tapi tatap nyo taniayo, Pak. Bab itu, sudah turun ka bawah tu, disulo urang jo basi runciang. Dikubak urang sabuik tu. Tapi nyo sabar sajo. Samo jo jawi korban tu, Pak. Ko kawannyo didabiah ko, nan tagak siko masih makan rumpuik, ndak ado stres yo. Mungkin kok awak diparirikan sarupo jawi tu, Pak. Ah, didabiah kawan awak ciek, awak nan alun kanai dabiah, stres, Pak. Jawi ndak. Dibawo karambia tadi ka lakang, dilakak jo pungguang ladiang, balah duo badan, nyo saba sajo. Alah barakhir pandaritaannyo sinan, alun. Lah tajakang, kukuran sudah bakikia, Kok kukuran biaso ndak baa doh, jo motor listrik nyo jalanan di urang. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir, alun. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, nyo rameh di urang jo aia angek. Tapi nyo saba, ndak ado mangaluah. Manusia indak, Pak. Dapek dagiang korban, ndak alhamdulillah nyo baco. Aje. Ha, sikua jawi den bakorban, ko gomok-gomok sajo lagi. Iya kan? Ndak ado dagiang padek. Bacolah Nabi Ibrahim. Basuo di awak hikmah tu. Nabi Ibrahim tu 100 ikua mandabiah jawi, diantaan dagiang ka rumahnyo. A jaweknyo, "Ma qarraba ma laisa indi." Masuak Isya. Bapak-bapak, ibu-ibu, kita pending dulu, nanti kita sambung para jamaah setelah salat Isya. Mudah-mudahan Allah selalu memberi kita kesehatan. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.